Ta nĩ mũtuse na nĩ wa maũnda. Na tondũ ngwathie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, mwini witũ tayari twĩ nake nthĩnĩ wa studio etawa Tito Ngamau kana Lipua Lipua Senior, mwene kundi ya Kĩthangainĩ Boys Band. Aingĩ mesĩ tu Junior, ma Gen Z, sawa sawa. Lakini oyu nĩkwĩa mũndũ wakwa kĩndũ, mwene nũsyokie mtaani. Na twĩ nake nthĩnĩ wa studio, na tondũ kwathie kama kawaida, kethwa na mũthokya ngalĩko ya Facebook, nĩenda twamba ũlika ngalĩko ĩsu ya Facebook, na ĩndĩ ketha nĩkwĩie pia, ketha nũenda ũmũthokya, namba ya simũ yake yĩ vu kĩoonĩ, nũkwona yandĩkĩtwe ngalĩkonĩ ĩsu, Lipua Lipua, namba yake 0729 705 375. Ketha ndimbũlwa, nĩkwatia Lipua namba nĩyo ĩsu. Yes. Nĩkwatia namba nĩyo ĩsu. Semba ngalĩko ĩsu wĩthĩe mũndũ wakwa, kana nĩwekya kĩndũ ngalĩko ĩsu. Wamba mũthokya vaa, na ũimũthokya vaa ĩvianĩ. Sawa sawa, officially, Lipua Lipua e mtaani. Na e mtaani, tũmũthokye ngalĩkonĩ ĩsu, nambanĩ ĩsu ya simũ. Oyu ndũkakũne simũ, kana ũmũtũmĩe message oyu twĩ, hapana. Tũneene na M-Pesa. Lika ngalĩko ĩsu mũndũ wakwa, nakwĩa namba nĩ 0729 705 375. Changamũka ngalĩko ĩsu, na ketha nũtũmie ũtũmane kana ũmũthokisye kwĩsĩla ngalĩko ya Facebook page itũ ĩla Mũtongoi TV. Nenda tũlike vo tuanguke nayo, tũthokye Lipua Lipua, nenda ũsome ũtũmane waku mĩtũkĩ mĩtũkĩ ala malika kwĩsĩla ngalĩkonĩ ĩsu. Daniel Zumano kwasya, karibu sana Lipua Lipua. Mũndũ ũkwĩtwa Salvation Aaron Ka Blessing ũkasya, karibu sana Lipua Lipua. Princess Peter ũkasya, karibu sana Lipua Lipua. Mary Kivinda ũkasya, karibu sana Lipua Lipua. Wambua Nation ũkasya, Industrial Area, yeye, karibu sana Lipua Lipua. Irene Kamresh, Utisi Kasi, Kevo Laban ũkasya, karibu sana Lipua Lipua. Stephen Mulandi ũkasya, karibu sana Lipua Lipua. Jamaica the Shakaola ũkasya, karibu sana Lipua Lipua. Isaac Mutuvi ũkasya, karibu sana Lipua Lipua. Na angĩ aingĩ ngona mendee kũlika ngalĩko ĩno wa mũthya vyũ etwa Kavo, kamwana ka chapati. Ũlipua Lipua. Ti karibu sana. Asante. Ndiasyo tuye nesa. Nesa, nesa. Amba ũkethya mashabiki maku. Yes, nĩamba ũkethya. Ona kama mashabiki nĩamba ũkethya Akamba onthe. Ĩĩ. Kaunti syonthe sya Ũkamba, Masakũ, Kitui, Makueni. Ĩĩ. Side sya Mombasa, Kwale, Garissa, na Kenya yonthe. Kyo kwĩkĩa mashabiki ala makwa nenge. Karibu sana. Ĩĩ. Ndiasye mũseo Lipua. Ni sawa. Nĩona wĩ fiti vyũ. Ah, niko fiti. Nĩona wĩ na vinya. Ĩndĩ ũla atuye ku kweli o kyaw'o. Nũndũ nasisya. Nĩona ta wĩ na vinya mbee wakwa. Wĩ strong. Nĩona ngozi ĩnde ndeu. Yenezi Lipua akoke mũkũ. Nye. Yes. Nange manache nĩkwĩa kwio na kakũkũa. Ĩĩ. Kũkũa ndialeile Ngai ndevo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kĩtolongetwe vyũ. Kĩtolongetwe kabisa. Yes. I'm okay. Ĩĩ. Yeah. Yu twambĩĩsye na kũmanya masyĩtwa, ũsyaĩtwe ngalĩko yĩva? Nĩnĩtawa Tito Ngamau wa Mũsila. Ĩĩ. Masyĩtwa angĩ ti Lipua Lipua, mara, Kĩthangainĩ, mara nĩ Kyatolongwa. Ĩĩ. Onthe, tio makwa nengĩ. Yes. Na kwitũ tio vaa, wakũna kona isi akaseve, vaa ũtheete. Ĩĩ. Vaa wainga thwake. Ĩĩ. Ona ũkakũlĩlya kaanĩ, vaa kwa Mũlinge kwa Mũsilũ. Ĩĩ. Kũlya kwa Katitũ kana mwene Kĩthangainĩ Band. Kwa Kĩthangainĩ. Mũsikalĩ. Kwa vyo ũngĩ nengĩ. Wainga thwake no vau. No vau vau. Ĩĩ, no vau. Ndwĩvika Kĩthangainĩ soko. Yue, yes. Lipua Lipua, twenda ũmanya ya Lipua Lipua nayo yaumie va? Yu nĩyo twenda ũmanya mũno mũno, nũndũ Kĩthangainĩ twĩsĩ nĩ mĩsyĩnĩ. Ĩĩ. Nao Lipua Lipua, yalikangile ata? Lipua Lipua. Ĩĩ. Ti kũtina kĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kũlipwa. Kũlipwa wathi. Ona na wambĩtia ndanzinĩ yakwa, ĩĩ. Yes. Nĩmamanyaa nũlipwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũlipwa wa wathi. Ai, nũlipwawa. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu ĩsyĩtwa yumanie na wathi. Ĩĩ, kũlipwa. Yes. Ĩĩ, kũlipwa wathi. Yu wĩanĩe, ũkasomea va na kwĩsa ũlika wĩanĩ na wathi. Nenda savalĩ sya syĩndũ isi ilĩ. Ĩĩ. Syũke syũkũlika na wathi na bado wĩa. Ĩĩ. Yes. Ndisyaĩwa vandũ ve ngitaa. Ĩĩ. Vaa ĩthe yakwa kũkũna ngitaa. Ĩĩ. Mũini, ĩthe yakwa etawa Peter Mũsila. Ĩĩ. Wa Mwoka. Na e ovo. Ĩĩ. No mũthĩ no ũkũnaa ngitaa o one man. Ĩĩ. Na mwana-a-inyia John Nzũvĩ. Ehe. Mwoka. Ĩĩ. Mo mambĩe ngawa wa Kĩthangainĩ Band. Yes. Kĩthangainĩ Brothers Band. Ĩĩ. Na makasi nĩmo. Ĩĩ. Cousins, first cousins. Aha. Me vaa Yatta, lakini mathamie me Yatta, mathamĩte vaa. Peter Nganga Kĩilũ. Ĩĩ. Na mũkũũe Kathũmba Kĩilũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kathũmba wĩva? Kana no Kathũmba? Vana nĩ Kathũmba ũngĩ. Ĩĩ. Vate o mũtumĩa mũndũ wa kũ 1947 ĩĩ, ti wĩka ĩmwe na ĩthe yakwa. Yes. Mo mambĩe mbandi ya Kĩthangainĩ. 47. Kũmaanisha angĩ me ĩtina, maumĩsye ũsyĩtwa ku. Ĩĩ. Ĩĩ. Asu mo mambĩe mbandi ya Kĩthangainĩ kũ 1960s. Ĩĩ. Anyala neanĩie o ĩ ngitaanĩ tondũ syaĩ ovo. Ĩĩ. Naendeea na ĩvundĩsye nyie. Nesa ĩthĩa 1980s namanyie ngita. Ĩĩ. Nĩsomete Kĩthangainĩ Primary School. Yes. Ngai Masii Secondary. Ĩĩ. Na ngamina. Na ngalika vaa Kĩsomo kyavika vu. Yes. Ĩĩ. Yu saa isu already nĩwalikile wathinĩ kana bado? Wa kitambo ũsembania na maũndũ ma kĩsomo walika wĩanĩ. Yu namuma form 4. Yes. Nalikile direct wathinĩ. Straight. Ndathi mbandinĩ na kuna vaa night club Komwa. Ĩĩ. Vaa ĩtawa Club Leo. Club Leo yu. Watwambia mwaka 92. Yes. I was there. Ĩĩ. Nakũna ngitaa, nakũna ngitaa, nooka nalika Ngoleni. Ehe, Brothers. Ngoleni Brothers, Ndiki Mula. Ĩĩ. Nĩwandwaie Mombasa ya mbee. Ĩĩ. Ĩĩ, ndikũna nĩ rhythmist ya Ngoleni, nĩ weka. Yu awosa va? Ambosie va. Ĩĩ. Natwawa Mombasa. Nauma vu nalika Changanga. Lakini Changanga nambĩĩe kũna mwaka 1988, 89, nĩngũlilikana. Ĩĩ. Nĩ Masii Secondary, nĩw'o neetawa, na kĩla school, I was a senior sneaker. Ĩĩ. Senior sneaker. Sneaker, ĩĩ. Ve mũndũ wetawa Pastor Maiti na Nairobi. Ĩĩ. Masu mayasa, ĩmo naenda ngekala vu. Wona va saa 9, saa 10. Ĩĩ. Andũ maikũnie mano, ĩĩ, manakwatanga o ngitaa, na ĩĩ, rhythmist by the way. Ndi secondary nesa kũna ngitaa. Yu wĩkĩla sukulu ũkeva ũmwe? Masii. Ũthi nĩ Masii secondary. Wathinĩ. Nĩ Masii Secondary. Ĩĩ. Ve kĩlabu makũna vu kyetawa Chonjo, Chonjo Bar. Ĩĩ. Kya kĩveti kyeetawa Mũtono. Nĩkyeetiwe. Ĩĩ. Vai kĩlabu kĩĩ kyakũna wathi Peter Mwambi. Ĩĩ. Vu ĩvo naendaa nĩ secondary. Andũ atikyosi kya. Peter Mwambi akũnaa Chonjo Bar yo yaĩ vau. Ĩĩ. Vangĩ vaĩ Ngwata. Ĩĩ. Kwa ilabu mbingĩ nengĩ 1989. Ĩĩ. 88. Ũkethĩa no kĩla. Ai, na kĩla ngai ngamĩkũna. Ĩĩ. Yu Peter Mwambi twamanyanie vu na masu maĩ Changanga. Ĩĩ. Ona Kasioki. Ĩĩ. Ĩĩ. Yu wethĩa, yu wauma vu nĩw'o ũokie. Yu nauma, ĩĩ, nooka Komoa. Komoa, saa isu Cheli e Katito, mwana wetawa Cheli Madiambo. Ĩĩ. Nĩwe wambosaa. Yes. Na mbele tweethĩanĩtwe kũu Kĩthangainĩ ithũkũma kũu. Ĩĩ. Aume maumaa vaasa mũno. Ĩĩ. No toka kũna practice imwe nĩ secondary. Ĩĩ. Sasa ya ndiuma sukulu. Nilikuwa nimeiva. Wewe sawa. Nookie direct pa. Nĩwenzĩkĩla ũkwenda. December 1991 nookie vaa Komo. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Mbona ambia ngita. Ĩĩ. Orchestra Wanatuko. Ĩĩ. Ĩĩ. Mbona twakũnie kĩ Ngoleni kya Nganga. Ĩĩ. Katitu. Ĩĩ. Na yu nũuma yu nĩwalika wambĩsya Ngoleni officially. Ĩĩ. O ĩmwe ĩkũna vaa Omoa. Ĩĩ. Ya papa yoka ya kwosa. Ĩĩ. Mwatha ya Mombasa. Ĩĩ. Mumwe Mombasa wondokie squad yeva. Nĩuma Mombasa? Yes. Nasyokie kũu. Isu ya papa ĩkũnaa Mombasa kana ĩkũnaa va? Ai based Mombasa kana? Ya papa akũnaa anywhere. Ĩĩ. Ngoleni ĩ based Mombasa. Ĩĩ. Ngoleni Ndiki ai nguma. Ĩĩ. Aikũna Ngilesi Mwenda na Mũnyiva ku. Ĩĩ. Ai nguma. Ĩĩ. Naendie ndanzi ku. Nakũna ku na tamina nasyoka. Ĩĩ, wasyoka mũsyĩ. Nasyoka va. Ĩĩ. Vaa ĩvo nasyokie. Ĩĩ. Ala vo twesie ĩkala o ndinga kũna mbendi inga kũne. Ĩĩ. Twesa na mbendi ĩmwe yetawa Ukambani Warriors. Ĩĩ. Atongoiwe nĩ Bosco Mulwa. Bosco Mulwa. Ĩĩ. Yes. Oh, band leader. Ĩĩ. Twĩna Tola Mũnyao. Ĩĩ. The late ala maĩ Katitu. Ĩĩ. DJ Maneno no wookie, nĩtwethiwe na Marashi. Na Marashi evo. Ĩĩ. Marashi ũla wethaa Katitu. Ĩĩ. Eopo. Ĩĩ. Tia Mbuleki nĩwavaa ya Cheleni. Tethiawa nake. Ĩĩ. Mangĩ mavaa Kitanga elĩ, ĩĩ, mwana ũngĩ wetawa Swale. Ĩĩ. Watu kadha wa kadha. Ĩĩ. Na mwana ũngĩ wetawa Mboya wa Miu Boys. Ĩĩ. Tweethĩanie ũu. Ukambani Warriors. Yes. Kũtina wathi vaati va, vaati va. Yuzi isu mũtongoesyo no Bosco. Bosco? Yes. Ĩĩ. Ũsio mwaka wĩva, ketha no ũlilikane. Mwaka wa 93. 93? 93. Ĩĩ. 93. Ĩĩ. Otwaina Ukambani Warriors. Ĩĩ. Sasa ũtapunde nakola ingita. Nathi Laimbridge College of Electronics va Ilovi. Ĩĩ. Mwaka 94. Ĩĩ. Ona endie nethĩa na John Mwasa. Ĩĩ. Mauda. Mauda. Wasa, yes, nĩ mũthana wa mũno. Ĩĩ. Tũikũna mbandi nĩngĩ yetawa Kathiani. Ya Mũtinda Kifaru Tosha. Ĩĩ. Si wetawa Kifaru Tosha. Yu saa isu nake Mauda wethĩa nake aikũna wathi, ĩĩ, kana mwethĩa na onake aisomea maũndũ ma aikũna wathi. Yes. Nako nĩ College of Electronics na andika no nake. Ĩĩ. Twaĩ Martin Mulwa. Mauda. Ĩĩ. Ve Sami Kase, ve Kasingũa. Ĩĩ. Kyaũ maela twaĩ nao ĩvindanĩ yĩu. Ehe. Ũngĩ wetawa Kathingo. Ĩĩ. Ve nĩweetiwe ũsu, ve Kĩteme. Kĩteme nĩwakũnaa vandũ vaa. Kĩteme e vaa ũilika vetawa Camp David. Ĩĩ. Vaa ũilika Katolonĩ. Ĩĩ, twaĩ nake vau. Ĩĩ. O makatha wa katha ũu. Ĩĩ. No twakwatĩanĩa. Ĩĩ. Tooka, navika Kĩteta. Yes. Ya Nzombo. Ĩĩ, ndanzi ya mbee. Kũu twa na mĩkunia ya Nzombo vaa Kĩsambalau. Ehe. Kĩsambalau vaa. Ĩĩ, Kĩsambalau nĩ kĩsio, okay. Mwaka 94, yes, twauma tu twaitawa. Ĩĩ. Twaĩ matukũ 23, twaitawa matukũ 24. Ĩĩ. 25 twaenda Mbiũnĩ twavika Mwala. Ĩĩ. Vaa mataanĩsyonĩ mau inathi tweethĩa ĩloli yavalũkile avu yavinga. Tũyaathi, tũyaakĩkũna. Matukũ meana? 25, twaema kũna ndanzi. Wĩsĩ ũndũ kwĩtha. Yu ethĩa vaikĩlĩka. Vaikĩlĩka. Na twĩ ngalĩko ĩngĩ. Na Mbiũnĩ ĩ vaasa. Hai. Kyatĩĩie. Kũu mwakĩlĩile mwaka vu kana mweekie ũsyoka soko yetina mwakũna wathi? Matukũ 25, sikũkũ twaminĩie. Kĩla mũndũ enũka. Kwanza we waĩ mĩtaanĩ, vau ti va soko. Asyoka kwitũ vaa kĩthangainĩ. Asu angĩ maya sikũkũ nzĩanĩ. Twaona. Ĩĩ. Wathi wĩ kaũ. Ĩĩ. Ngũnĩlĩte kũndũ kwingĩ naĩ mũno. Ĩĩ. Ti ũndũ mwa matukũ kwa Nzombo bado. Ĩĩ, o kwa Nzombo. Ĩĩ. Nooka nakola nasyoka ĩla ilo. Ĩĩ. Nĩ tondũ ndona naĩ o mũsoma. By that time, by the way, ĩĩ, mũndũ ũla waĩ mũsomu nthĩnĩ ya wathi, ĩĩ, nĩ Pastor Maiti. Ehe. Aĩ wa form 6. Ĩĩ. Naku waĩ wa form 4. Form 4, na ina Bosco Mulwa. Ĩĩ. Ina andũ ala twaĩ asomangu ĩvindanĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ala twaĩ asomu. Yes. As I know so far. Ĩĩ. Ĩĩ. Form 4. Ĩĩ. Yu mũndũ vu avikĩte form 4, aĩ mbee vyũ. Na yu wesa kasomo kĩnasomie mpaka form 4 nĩ Masii. Yes. Tyo ngwenda ũsomango mũno. Ĩĩ. Tyo ngwenda nĩngwona ũwathi. Hapana. Yu nĩ college isu naendie. Nekalaa Huruma. Ĩĩ. Namina. Ehe. Nasyoka ũla wathinĩ. Bas. Na mala ivalũa kambani, vati wa nini katikati, ĩĩ, weekend wathinĩ. Ave sio viko vandũ ne Ngai ndavingũa nzĩa syonthe, ketha wĩ ona vitina wĩkwetye Ngai. Ĩĩ. Sasa vaa mũsyĩ. Yes. Bwana mwĩtawa Peter Mbithi wa Ngila. Ĩĩ. Nĩwambĩie polisi. Ũsyoka mũsyĩ kana akĩtotũmana? Nasyokie mũsyĩ. Ĩla ĩ mũsyĩ. Ĩĩ. O nĩ Ilovi na nooka mũsyĩ. Ĩĩ. Natũmaniwe vu mũsyĩ. Ĩĩ. Nĩ Peter Mbithi wa Ngila, nĩwandwaie polisi. Nooka na valũa ila nakũna ngitaa nĩ secondary. Yes. Naenda up to nationals. Ĩĩ. KCC, nĩ certificate ina. Ĩĩ. Kuma form 1 mpaka form 4. Na saizi wendete ũkakũna ngitaa? Ndiaendi, tyo nginya ina certificate syaku syonthe. Ĩĩ. Yu ndiũkũlya, yu wĩ vaa secondary, we waendaa ũkakũna ngitaa? Music festival, kana waendaa? Ĩĩ, music festival sya secondary. Ndienda mpaka nationals. Ĩĩ. Ngitaa nĩyo yovika kw'onthe? Ĩĩ, yambika syo. Wesa ũthi na certificate syaku yu? Ĩĩ, nĩ nasyo. Ĩĩ. Isu nosyo imwe naendie na produce ndioswa. Ĩĩ. Ndiatinda ndithĩna mũno na naandĩkiwe direct no kũiwa kwa commissioner. Ĩĩ. Vaa headquarters, noseiwe vau. Ĩĩ. Anya nafaulu na ikuya. Ĩĩ. Naendie kũya twaeka training. Ehe. Twatina training, twatina, twatina, twatina. Ĩĩ. Twamina. Yu tũkĩte ũmina, nakũlilw'e ndiwe kwĩ ngitaa. Ĩĩ. Ai, kwa? Yu ndũka-pass out ũtiwe makũnĩa ngitaa? Ai, ndiwe vu mbandini. Nĩnakũnie ngitaa myaka ĩsu yonthe. Yu wamba pass out, makwandĩke wĩa. Ĩĩ. Na wĩtiwa vu, kana wamba ũtiwa? Yu nĩ pass out, nĩtiwe vu mbandini. Ĩĩ. Natata, imagine, ũndũ ũ wathi wa nthĩny'a nakũna, ĩĩ, na ngathĩnĩka. Wathi wa mathĩna maingĩ mũno. Ĩĩ. Tene ti ila mbesa syakwatanga ũu, vaa nona twĩkũna vaa kwa mwatũ wakwa, 10 bob. Ĩĩ. Per night. Ũkanewa 10 bob. Si ndio? Ĩĩ. Wanewa 10 bob, kũi mbesa. Yeah. Na 10 bob nĩngũka nĩnywe chai. Ĩĩ. Mandasi nĩlike tikiti nĩnũka kĩthanga. Na ndiũka na loli ĩndĩ. Ĩĩ. Ndiso loli nũkeya wĩo. Ĩĩ. Nĩndiakomaa kũu Masako. Aha. Nĩ mũno mũno nese home is home. Yes. Yu vaa Kĩnganjo neeka masavu nona. Ĩĩ. Ngitaa ĩĩ nĩndembetie mũno Kenya, Mombasa, Malindi. Ĩĩ. Kũu kw'onthe. Ĩĩ. Ai, na tyo wĩsĩ nĩ ala anenge. Ĩĩ. Na tena yu wĩ wotiwe vaa, naku nĩ wa pass out. Yu nĩ ndũkwenda ũthi ona maisha nesa. Nĩnaleile nyi. Ĩĩ. We. Wamea ũpostiwe. Ai, na situkie nĩ mwĩkya Mandela nyi. Ya. Kuna kutinie myaka ana? 5. Mandela. Nũndũ wolea kwĩkala mbandinĩ. Ndimanya. Ĩĩ. Ũyo ũndũ ũiliwe. Ĩĩ. Ĩĩ, na boy training kabisa mwei ũmwe. Ehe. Operational. Ĩĩ. Ũyũ nambata Mandela, vandũ vetawa Ram. Ĩĩ. Na iyo vandũ vaseo ve fresh water. Nĩ North Eastern nĩ kũthũku mũno, kĩw'ũ kya mũno. Ĩĩ, nĩ ta kũndũ kũngĩ kwĩtawa Elwak. Ĩĩ. That water is very clear. Ĩĩ. Ĩĩ, lakini kĩ mũno, weekĩa ngũkũ. Ĩĩ. Ũu aĩ katani white. Mboso weekĩa yĩuwe saa 12 ikavya saa 6. Kũmaanisha we waua ndũnini kwĩkĩa yu mũnyũ. Ii wake. Ĩndĩ kũi thĩna. Ĩĩ. Kũi thĩna va ndyaonany'a. Ndona ĩvindanĩ ũũ ũndũ kwaili. Yes. Mũsala waendeka vo 3800. Ĩĩ. Aya no mĩsya. Ĩĩ. Nesa umamia after 5 years, yu nokie va Kasarani. Ĩĩ. Vala ndiekala vu Kĩthĩroi mpaka nesa ũkwata maũndũ angĩ. Ĩĩ. Mesaũka. Yes. Yu nĩwamina kũtwawa Mandera, nĩwesa ũsyoka Kasarani. Ĩĩ. Yu Mandera wathi nĩwakũna? Nakũnĩa ava. Vai vandũ vai mũkamba ũkũnĩa. Ai, nĩkũnĩa ava. Yu Mandera vaa naĩra mũno ngitaa na kĩtito. Na kĩtaũka ngoso vaa mũsyĩ ngaina. Ngaina. Nĩkenda ndũkolwe. Ĩĩ. Ngaikũna mazoezi. Ngitaa nĩyũla, ndiye yũla ĩkauma nthakamenĩ akilinĩ. Ĩĩ. Ũlawa nĩ syaa ikatula. Ĩĩ. Syaa ũketha yĩ syatula. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩkyo na avoidia. Yes. Ena sukuma myaka 5. Ĩĩ. Wasyoka Kasarani. Yu wasyoka Kasarani. Nĩngwenda ũmanye yu savalĩ yaku. Ndwoka nĩwapostiwa vaa Kasarani. At least vaa nũũkomana na andũ make na Akamba enzako. Nũũkomana na mbandi. Vaa wĩna freedom. Wĩla ũte wĩanĩ, no kumalũka. Yo vaa wesie kũka yu, wasovya mbandi ĩno ya Kĩthangainĩ. Lipua, lipua. Ata, na wesie ũsyoka wathinĩ ata, wavika vaa Kasarani watũngwa vo? By the way, ndikũtũnga ĩtina. Recording yakwa ya mbee namĩkie 1992. Ĩĩ. Studio ĩva, yetawa audio, yaiva around, ĩtawa City Stadium. Ĩĩ. Ĩ studio ĩvu ya Mwiti. Ĩĩ. Vo na record ĩvu nĩ na ngo wakwa. Ĩĩ. Na ĩthe yakwa na mũtumĩa ũngĩ wa mũsyĩ. Yes. Ĩĩ, twa record. Use volume yaku. Twĩ ithyonthe yu, nĩ mbandinĩ yu ya Kĩthangainĩ. Yes. Kĩthangainĩ Boys Band. Ĩĩ. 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 Lakini afterwards, mbandi nĩnookie kwambĩa Lipwa Lipwa, nooka vaa Kasarani. Ĩĩ. Nookie 2003 mwei wa kelĩ. Ĩĩ. Anamba ũsettle nĩ kana nĩ catch up. Yes. Kĩwĩa. Ĩĩ. Then, na 2008, nĩwe nambĩĩe Kĩthangainĩ Lipwa Lipwa. Ĩĩ. Ĩĩ. 2008. 2008, nĩwe namyambĩĩe yu. Yes. Ĩĩ. Na mbandi wethĩa yĩkĩte nesa vyũ. Sasa hivi ti nthũku nenge. No ngwatanĩsye, lakini mũno ndũngĩte kyaũ. Ĩĩ. Mazoezi makwa vaya ũthũkũminĩ. Ĩĩ. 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 Kabisa. Ĩĩ. Wazee vani by the way. Ĩĩ. Na nooka ĩndĩ. Ĩĩ, nĩ side hustle yaku tu. Ĩĩ, side hustle. Pia nũndũ nĩ hobby yaku. Ĩĩ, na nooka nevaa mĩio kesa no ngũkomboethya ĩkũyũ. Ĩĩ. 10,000 per day. No makũna o masaa. Ĩĩ. Sasa nye nĩiwa nĩambe nĩilwa nesa. Nĩndĩ nambĩa record. Yes. Sasa nĩ ndonya ũkũna ndanzi. Ĩĩ. Since ya mũthemba ũsu. Na no wakũna ndanzi, wo wĩanĩ. Ĩĩ, nĩ wĩanĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũtithĩa mashabiki nĩmekwĩtĩkĩla vyũ. Wĩa pesa. Na yu, mũtaa ũsu we wathũkũmĩla nũesa ũvanga ndanzi. Namĩkũnie kwanza na kũkũna vu ya mbee. Ĩĩ. Mawasa syo ti Katito. Ũũ nĩ twin brother. Nĩmalea tiwe. Nĩmalea. Ĩĩ. Mona nĩ twin. Angĩ makewa nĩwe ũkũkũna vayo ũkethĩa mekita kũka mekĩthye niwe. Ĩĩ. Yes. Nũndũ maĩ yatwaa mesi kana nĩsĩ ũkũna kita. Ĩĩ. Yu ũthũkũminĩ waku ĩ, ngita ĩno ũtetheesye kũlikana na ene nthĩ mũno. Ĩĩ, lazima. Ĩĩ. Tondũ no kĩu kyaĩ laisi nũndũ ĩ. Ĩĩ. Inakũnaa mbandinĩ. Before. Ĩĩ. Ti lazima nĩ interact na wananchi. Yes. Ĩĩ, kwa vai sawa, vai problem. Ĩĩ. Na oka na interact nao zaidi. Ĩĩ. In public relationship. Yes. Ndio no nginya ũkathũkũma kwĩanana na mwene nthĩ. Ĩĩ. According to the law. Yes. Ũithũkũma nesa na mũyĩw'ana. Ĩĩ. Ĩĩ, vai wa ũthũkũma wa kĩthũi, hakuna kitu kama hiyo. Ĩĩ. Ĩĩ, no nginya yu wasianĩsya mavindanĩ asu nũndũ wakwatanĩsye syĩndũ ilĩ. Kĩthangainĩ, vaa waĩ na kĩnengo, ũũ nĩ wĩa waku we mwene wa mbandi, na wasisya ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ wĩa wa kũandĩkwa. Nĩ kĩva kĩva kavala? Kĩnengo na wĩa wa kũandĩkwa. Yu ndambee kangũtavye. Ve kĩndũ kĩtawa permanent and pensionable. Ĩĩ. That is liable. P and P. Ti ũndũ wa ũũ wa mbandi. Ĩĩ. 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 Iwe tiki vau kĩatiki. Vau ve sawa. Vau ve sawa. Ndũ wĩ sure nĩ kĩsonjeka. Ĩĩ, kĩla mũthenya mwei ve kĩndũ. Ve kĩndũ. Ĩĩ, no vaa wĩa ũweteela ũkũna. Ĩĩ. Ũyu ũkũna ũkũna enda ndwĩsĩ outcome. Ĩĩ. Yes. Yes. Ĩĩ. Kwoou kavala mũndũ aikũna wathi ũũ, ethe na ũndũ ũngĩ wathi. Ĩtha na ũndũ ũngĩ ũkwetye. Ĩĩ. Ndũkekwatye wathi wĩ w'oka. Ah, ndũkekwatye wathi. Yes. Ona ũyu natavisye imwana ii syakwa. Ĩĩ. Nasya mũndũ aikũna wathi. Ĩĩ. Ndawe na second thoughts. Ĩĩ. Ĩtha ũkwete ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanza ndũkekũthĩĩe ũmwe w'onthe wathinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkũũmĩa. Ai. Kũvaenda au. Andũ ona ta mbee na mbu tene, yes, twakũnaa wathi wa kwĩyonania. Ĩĩ, wĩ mbandinĩ. Ti aĩ twaĩ twĩmantha mbesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ka, wona ta nguma. Nĩ nguma. Ĩĩ. Nĩwoneka wĩ, nĩwona ũsũngĩthĩtye andũ. Ĩĩ. Yes, ti aĩ twamanthaa mbesa ithyĩ. Yu Kĩthangainĩ, ve story andũ amwe matamĩkwataa, na andũ mataĩsomielewa. Sawa sawa, amwe mangũlasya, "Star ĩndĩ Kĩthangainĩ pekiwa ata?" Yu story ĩno twenda ũmĩw'a kuma vala ũĩ. Nũndũ kũu nĩsĩ mbingĩ syĩthaa mtaani, no ndeto sya andũ. Na mwene ngewa. Nĩwe wĩthaa esi ũtheu wa kyaũ? We ngewa. Yu nĩ kyaũ kyethĩiwe Kĩthangai twesie kwĩw'a Kĩthangai ne Lipua Lipua nũkwatiwe, tiwa Kĩthangai nũnengiwe cash bail, twesa kwĩw'a ĩngĩ paa, nĩvaendie ũndũ ũngĩ. Yu nĩ kyaũ kyendeeie Kĩthangai? Yes. Wĩa wakwa mũno na ndilĩaa na serious crimes. Vaya Kĩthurai. Na ti Kĩthurai yoka. Yu uma Kasarani division. Kasarani. Kasarani division yonthe. Pa ũndũ thĩana. Police division. Lakini mũno mũno vaya. Nokie ve vathũku Kĩthurai. Nokie la. Yu wamba kũka ĩ, wamba kũka Kasarani. Nĩwĩsĩ ũnengwa transfer ĩngĩ kana wekala vau? Kalile vu. Woperate ya kuma Kasarani police station. Nũndũ wa thũkũmi yakwa. Ndakũna transfer. Tu. Ũngĩ vathũku kĩatũ ta kĩ. Kyatesawa kĩmwe. Kĩmwe? Kĩmwe, ona wĩna njake. Kana ũmwavule kwĩ mbua. Tanetetewa. Na nũũthi, wĩka ata, watu. Vai ũndũ wĩka. Na ũme mena myaki. Mena myaki. Ĩĩ, wĩmaĩka ata? Vai ũndũ mena. Na ũkĩ Kĩthurai kwĩ mavuti maingĩ naĩ mũno. Yes. Ana cooperate na squad ĩla naĩ nayo. Aitwa maokotie mo. Ĩĩ. Mpaka ona nĩona, nĩnasamie ũndũ kĩsamaa vandũ va. Yeah. Kĩsai. Ĩĩ. Ndi kĩmwe kyansamie va. Kyangwalũsa va. Kyoka va sulualini kyatembwa kwanza. No Ngai. Kĩyavikĩla ku. Utensils. Indi inamo kyatoneile va sulualini. Chwa. Kyatembwa nĩ jacket. Ona ngũa isu nĩkwate syĩ mũsyĩ. We, mũndũ nenge ye. Twaminanie noso ĩvuti ya brown ĩvo. Kĩthurai kwaĩ kũthũku naĩ mũno by the way. Na kyu kĩĩ kyapeniie. Ti aĩ ninye na nakũnie kĩ, na nthĩnĩ ya scene. I was there in the scene. Okay, kyaendea nenge. Ti wĩa. Ti wĩa. Ĩĩ, ko nĩweta kwaendeie ata kana ata kana ata kana ata. Wĩa wa kĩtĩka lakini. Ĩĩ, na nenge mũndũ evu nthĩ, ko waĩ wĩa wakwa wa kwĩa ayo. Vailye, vailye, vailye. Investigative officer, ndio ayo. Yes. Kwathi ũndũ kwaendie, 2013. Yes. Kwanza kyo kyaĩ kĩng'i. By the way. Ĩthe. Ti ĩthe ya syana isu. Mamwana asu. Yes. Aminaniwe nake tene, ai wĩro bale evuti va. Ĩvinda ya Mombasa Road. Special branch tene. Mwana ũngĩ 205 wetawa Mae. O waĩ ũvu roundabout. Ene evuti. Ayũĩ andũ. Haya. 2013. Kĩmwana kĩu kyatumie novwa. Kyo kyathi vu. O vau. Na naĩ nthĩnĩ ya scene. Anailĩlwa manda. Ona ballistic report yaĩtye ĩvuti ti yakwa. Na kĩndũ kĩla kyovaa mũndũ nĩ ĩvuti. Nĩ ĩvuti. Na ndio vyũ. Nũndũ ĩvuti yu tiw'o wasainĩtwe kana pistol isu. Ĩvuti ya yakwa yĩu, lakini kũnyie nakũnie kĩ. Lakini ndiĩ nthĩnĩ wa scene. 2014, ninyie nathie mwananyia. Ninyie nooyie, isu ndivitha. Esa ũmbũa onake. Nĩwoothĩte. Na twaĩ saa 10:30 na oothie nene kĩla kĩndũ kyonthe. Na waku nĩoka nĩ arrest. Akimaniwe nthĩ ona ngakoni ivisa syĩ vaa. Maũndũ naumĩtwe kũtũ neekie kĩnyasa. We mwene ũkũkimania nthĩ. Na nĩwĩsĩ we mũsikali. Kata mũndũ waĩ mũlũmu takw'e mwatha. Akimanĩtie nthĩ. Na yu ayũka vaa kũe, nona ve conduit. Eka syĩndũ imwe, conduit ĩla yĩthaa yĩ nzio. Ĩla pipe. Tũla tũvia tũseũva, tũvia twa Masai. Ayĩka ũko, aya kũe, akũe. Ndiamũnenga chance kyu. Ndiĩtĩkĩla nũawe. Kana nĩũmĩw'e ta ũla mũsikalĩ ũngĩ nonie atemete kw'oko, awĩna ĩvuti. Ola ũtama. Kĩu kyonekanie kw'o. No way, no way, no way, no way. I did what is necessary. Na twaminana, noosa isimũ na kavyũku. Syonthe na hand over. Ona andũ ma ivoa mayũka, mookie namonie ũndũ naumĩte. Mookie maũvika nambĩa syĩndũ syĩkwa ndisye. Na yu, kĩ ya sikati wajo. Na sikati wa kĩ? Kĩ ya kĩ ndawa. Kĩ ndawa. Ona, ĩ yaĩ mũsyĩ wa ũng'ei. Ũng'ei. Ũla wĩ nthakame no ndũma akĩnenga. Yes. Nenge yu. Kwanza mwana ũmwe nokie athangũnĩa asimũ akambĩa enda ũthiwe. Nĩmũnenge mwana enda ũthiwe. Ya, enda ũthiwe. Ĩĩ, na andũ amaisa ndawa. Na imbidi yani mũne mbesa. Enda ũthi kũya yu ũmũnenge mwanya yu. Aya kũya kũnyene. Na wĩa waku nĩ kũsie andũ ama ikavenwe mali. Yes. Imbidi atondũ vaa nũndũ ndienda ũmina na mũndũ ngakita mũne mbesa. Yes. Na ndienda ayũawa. Nũndũ wakwa rĩu nũkũkimĩwa vu. Vavikie vandũ vu nona nũkũmbũa onakwa ĩ. Tamina na vita. Nginya ũningĩ we mwene ũtetee maisha maku. Aya ũndũ ũngĩ, there was nothing else. I did what was necessary. Aya. Ina inoba. Wa no 15 years. Yu nenda kwamba kwĩw'a process ya ĩkwani. Ĩkwani yaendie ata kenda wĩsa ũvika nũkwovwa 15 years? Nũndũ lazima we mwene nĩweteteie, nĩwanenganie ũkũsĩ waku. Nesa kuga ve appeal. Twasilile nesa. Ĩĩ. Piũ, nĩ na lawyer, naĩ na lawyer ũmwe prominent wĩtawa Cliff Ombeta. Cliff Ombeta nĩ nĩ mũlawyer mũseo. Ĩĩ. Na nĩneesĩ vaa ndiĩ kwani. Ona faili ĩsu yakwa nĩnamimisye photocopy. Ĩĩ. Nanenga the late Nzamba Kitonga. Ĩĩ. Aĩ senior counsel. Ĩĩ. Ndĩsĩ aũngamĩe kyaũ in East Africa. Ĩĩ. Aĩ chairman ya whatevers. Ĩĩ. Asoma faili. Ĩĩ. Angũlya kwani ĩyo namwĩa ĩna Cliff. Ambĩa vaa vai kwani. Ĩĩ. 100% win. Ketha ĩna Cliff, ndiĩkata. Ĩĩ. Ndilikĩlĩla. Lakini kwani ĩyo yasukumiwe. Ĩĩ. From other bosses. Nao waĩ wethĩa nĩ no ta ve mũuto ũngĩ wĩtina. Yu ketha Inspector General ũla waĩvo wetawa Kimaiyo nũkwasya, Katitu must face the full force of the law. Na ũsu nĩ Inspector General. Ũngamĩa asikalĩ Kenya, what kind of a leader is that? Vaitingwa, vaitonyeka. Ndaavekala. Yu ate ona YouTube market umio wasya. Ndaĩ na deputy kaindi ti Mũkamba. Ĩĩ. Lakini manager akamba. Deputy yu ũsu nĩ Grace Kaindi. Ĩĩ. Ĩĩ. Eki ata? Ĩĩ. Leo andũ ala monie mwandamanĩte vaa Gĩthũri, were those people mad? No. They were not mad. Ĩngĩ masya Katitu alekya mũndũ, Katitu nũmasũvĩaa, ũkethĩa mayũvenwa. I was the first. Yes. Police officer. Ĩĩ. In Kenya and the whole world. Yes. Kũandamanĩwa nĩ mwene nthĩ ayasya, mũsikalĩ ũsu alekwe. Ĩĩ, nona? Ĩĩ. And the first ĩkoani ya IPOA. Ĩĩ. IPOA ma make sure nĩnova. Yani wethĩa no ta benchmarking mekaa nani? Yes. Everything. Mpaka judge nĩwoyie wekasya faili High Court. Ĩĩ. This file has got a lot of forces. Ĩĩ. Nona? Ĩĩ. Alafu mũndũ ũla waĩ aĩo nĩ Mũkamba, mũndũ mũka wa IPOA. Investigating officer. Anĩandamia, atie mbondi ndikanewe, nakĩtie oko ĩsongo. Yeah. Nĩsĩ yasukumaniwe. Ĩĩ. Akamba nĩwe ngũlasya, what's wrong with them? Ĩĩ. Ai Mũkamba. Ĩĩ. Ũkatya ndikanewe mbondi. Ĩĩ. What kind of person is that? Yeah. Na imena ii nĩsyo mwĩw'aa andũ angĩ vaa Kalonzo aendete ũu. Ĩĩ. Andũ maendee na ũvũa Kalonzo. Ĩĩ. Kĩla kĩmena. Ĩĩ. Which is very bad. Ĩĩ. Vandũ andũ metho me united. Ĩĩ. Mũkamba aile asomie o faili ĩsu. Ĩĩ. Faili ĩsu ndyaĩ na ĩkoani. Yes. Kĩla kyovaa mũndũ nĩ vuti. Ĩĩ. Ĩĩ. Te ĩvuti peke yake. Ĩĩ. Yu ngũlikana judge aikũlya prosecutor. Ĩĩ. Nifunge Katitu kifungo ya ndani ama ya nje? Ĩĩ. Tondũ of course there was no case and I have got everything. Yes. Ĩĩ, na wenda nĩ ũkũneva iuke thome. Ĩĩ. Vaiwa. Ĩĩ. Kĩla kyovaa mũndũ nĩ ĩvuti. Ti ya ĩkoani kwĩ nthĩnĩ asini. Ĩĩ. Kana kĩng'ei kĩmwe kyũkie kyasya kĩna mboni. Ĩĩ. Nona? Alafu hizi, na nĩlilikana wesa ya nĩw'a woo mwingĩ naĩ mũno. Ĩĩ. Ĩno kĩno wa na convictiwa. Ĩĩ. Ĩkũ cancel the bond tarehe 7. Ĩĩ. February 2018, 2018. Ĩĩ. We. Na ona naendanete tolekwe ni. Ai nĩ si, yes, tinye na athani. Ndiande tolekwe. Vaa kana we innocent nda. Ai, kuonthe ninye. Yes. Atwĩka yu no nginya tume probation yuko inandike report. Ĩĩ. Probation yokie. Ĩĩ. Vainda prison yangũlya yu. Mzali wĩtawa Pamela Kĩveti. Ĩĩ. Wĩtawa Karanja kana etawa ata? Ĩĩ. Macharia. Mangũlya, masomie faili, mangũlya iko. Nĩ thaĩ nakosanie na judge. Ĩĩ. Nĩkĩ masomie faili yonthe, ĩĩ, vaikwa. Ĩĩ. Namwona judge ũyu vandũ twaĩsonena. Ĩĩ. Ambĩie tũkũandĩkĩa report. Ĩndĩ report yaandĩkiwe, ĩĩ, positive yonthe. Ĩĩ. Nũndũ maatĩĩaa faili ĩla manasomie. Ĩĩ. Ona? Ĩĩ. Ona mpaka mũsyĩ anyway. Ĩĩ. Tio maenda mpaka kwa nyumba kumi, ĩĩ, sub chief, whatever, ĩĩ, our neighbors, whatever. Ĩĩ. Tio stick. Ĩĩ. Okay, na over 15 years. Yes. Three for probation. Ĩĩ. Tikũlipoti kĩla mwei, ndinaumia. Kĩla mwei ngaripoti kwa probation. Yes. Oh. Three kwa probation, ĩĩ, na ve remission yaĩkwa? Remission, 12 more years, isuma remission. Ĩĩ. A third of the remission. A third of the remission, 12 years. Kwa hiyo ĩsu no ta myaka ĩna. 8, 8 years. 8, 8. Ĩĩ. Lakini ũkethwa, ĩĩ, wĩ mũndũ, twese kũjela kwĩthwa makolokolo. Yes. Ũkethwa wĩna makosa, nũongelawa. Makosa, ĩĩ, nĩmavetanga remission. Ĩĩ. Mpaka ũmwe, remission ya jela. Ĩĩ. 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 Vatia myaka 8 ĩndĩ asukumĩte na asukumĩte va. Yes. Ĩnda. Ĩĩ. Aumanua. Ĩĩ. Atielela ĩnatovoie vu myaka 6 nena mi 7. Yes. Yes. Yu Katito, we nĩwĩsĩ kana already wakwatiwe wĩ wĩanĩ ũla waku. Wĩa wĩsĩ kana we ndwĩ na makosa ona ata vanini. Yes. Nĩwoka nĩwakwatwa, nĩweekĩwa nthĩnĩ. Weewie ata kana kyaũ kyakũkie akilinĩ yaku? Weewie ata? Yaani, we wĩ sure kana wĩ innocent, lakini nĩwesa ũvika pandũ, nĩwoovwa. Kĩndũ kyu kĩyũma, na, ĩĩ, by the way, nĩwĩsĩ by that time. Ĩĩ. Kĩveti kyaĩ kyaumia kwakwa, kyathi. Ĩĩ, ĩĩ. Kyathi na kyasima simũ. Ĩĩ. Kyandiĩa syana iana. Itatũ, inya. Inya. Kwoou isu ina syana inya. Inya. Na Mwanĩki nĩwe. Mwanĩki nũũ nĩwe mũkũũ. Ĩĩ. Aya, Mwanĩki ũũ nganengeleelya. Ĩĩ. Ngewa wa mũsyasi syana ila ingĩ. Ĩĩ. Ve kelĩtu. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ kelĩtu tu na ĩmwe. Ĩĩ. Aya, ve Kĩvuva. Ĩĩ. Tiwe kũnaa solo, ĩĩ, no mũkũnĩa rhythm, no mũkũnĩa bass. Ĩĩ. Ve kĩla kyetina, ĩĩ, kĩkũnaa bass. Ĩĩ. Kĩĩ nĩ Gen Z na 19 years. Ĩĩ. Syana ndina. Ĩĩ. Syana isu inakũnie maũndũ momũ mũno. Ĩĩ. Lakini wesa ĩthĩa bahati ĩla yĩvo. Yes. Wona wĩ mwana mũsyae, ĩkala na asyai nesa, ĩkala na brother na sisters, na anyanya nesa. Ĩĩ. Syana isu syakwa syakwatĩĩwa, ũsiende na kwĩkaya. Ĩĩ. Mwanĩki ũũ mũnatinda mũkwetete kw'oko, yes, mũkũmpromote. Ĩĩ. Asyai makwa, Ronnie Justina Kĩtono, ĩĩ, Peter Mũsila, ĩĩ, my brother Joseph Wambua, Nthena, yes, Maki, ĩĩ, Mũeni na Kĩoko. Ĩĩ. Mũsikali nĩandĩkĩte. Ĩĩ. Kamwana nandĩkĩte kala kamwana rasi no ũketie kĩkĩ mwana. Nĩ brother waku. Twĩ mwana itatũ na itũ atatũ. Ĩĩ. Asyai mangwatĩĩe nesa. Up to. Ĩĩ. Nesa kũkauma. Ĩĩ. Mayandĩke na my friends onthe. Ĩĩ. Ĩĩ. Mayaũlekya. Friends syakwa ona kuma kyalo Kĩsavye Mombasa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona akativoie na maima. Ĩĩ. Yes, na andũ manangwataa kw'oko na Kĩoko wa Kĩlũngũ, ĩĩ, Anyaĩka. A Kĩoko, yes, mwĩthome. A Carlos Mata. Yes. Ũũ wa Ĩkanga. Ĩĩ. Kaumoni Sisters. Ĩĩ. Kwanza ũsu ndaandĩkya. Ĩĩ. Anzũvĩa ata nĩ mũũme. Ĩĩ. Nĩ kamĩtĩ. Ĩĩ. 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 Ndyaa mbesa sya ũtũmĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, kuma vu ve mũndũ mũka ũsu. Ĩĩ. Na Ngai amwathima mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na studio yĩtawa Ndũũ. Nĩyo yĩtawa Ndũũ. Ĩĩ, ĩngĩ ndũũ ya ona angĩ we ta Tom Mutemba nĩ wa mũkũka Kĩthũrũ ya Ndevi. Ĩĩ. Nĩwe chief wa Kĩthũrũ. Ĩĩ. By now when we are talking na businessmen and ladies. Ĩĩ. Sya Kĩthũrũ na nano. Ĩĩ. Mayakwathũkĩa. Ona vanini. Ĩĩ. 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 Avyo, aka no ũseo kũmatambwa nũndũ. Yes. Angĩ ona ketha matwaiwe. Ĩĩ. Maya onyanya, ona maya ni support ya mũno. Ĩĩ, ĩĩ. Ũyũ etawa Mũeni wa Weru. Ĩĩ. Etawa Irene Munyiva, ndavyo sio akangu atwaitwe Kikuyu kwa hiyo. Ehe. Kitu kama hiyo. Yes. Mani support hiyo mũno. Na andũ aingĩ piũ nditonya maweta onthe. Yes. Na angĩ metawa Chalo. Ĩĩ. Wa kuma kwa mũto. Many people. Ĩĩ. Na ndakitali Mike Mwanza. Andũ ma Kĩthũrũ, ndakitali ingĩ sya Joshua. Ĩĩ. Kijana. Yes. Na Georges, Makau, a Titus. Onthe mani support hiyo piũ. Yes. Nona wendo vala ũtwaa. Wa andũ. Ĩĩ. I never imagine so. Ndwesĩ kana by the way, kũya nye natengemea mbesa. Ĩĩ. Ĩno nanyusa iya mkate, liu wa yela. Ndũnathengeanĩa au. Yu kuni mũkwenda yu tũke story, ngewa. Tukitakuwa story sya vaya nthĩnĩ. No ndĩthĩa wĩua kwanza kuma kwa mũndũ ũtaavesela. Yo, maisha ma vaa nthĩnĩ, mailyĩ ata? Ũndũ ithyĩ nĩtũ tũnakwoni vau malũka twasya Tito ĩ. No Tito na nthĩnĩ, Tito no tona yo vandũ ofisinĩ. Eka ngũtavye maisha. Ũnathũkũmĩla na esa kuma. Yu. Yes. Ona ala manokaa vu ta saa Mwenge wa Wavinya na Kandoti na Kaloki. Ĩĩ. Na Andrew nĩ Mũtĩsya Kavita. Ĩĩ, si Kavita. Mokaa ku, we wakitie kwa we, nĩ mwana wĩ vinda wokaa watĩĩa nzĩanĩ. Ĩĩ, nĩ wĩa. Nĩ wĩa. Ĩĩ, nĩ wĩa. Yes. Asu ĩmwe namaeleasya how is, ĩĩ, how is there. Ĩĩ. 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 Yo maisha vu tũelesye yu na itũ tũelewe. Maisha vu mailyĩ ata? Maisha me kau. Ĩĩ. Ũndũ ona by the way, ndiaĩ, yo ndiaĩ jela kũu. We kũya main kwĩ ila, mang'anda. Ila ma blocks mena kũ. Ĩĩ. Oh, va kũ block yo, ĩĩ, o pia vi. Ĩĩ. Ĩvo inethĩa, ĩĩ. Ĩĩ. Lakini wĩsa movement ni restricted. Yes. We vaili una kuta kukwatwa akili hata. Ĩĩ. Ona na akina, na akina kanisa kuma na akina pe ngate ndaingĩla, ĩ ngate-inĩ. Ĩĩ. Na ndiumala vu ketha nũkĩte visiting nĩ na mũsikali. Ĩĩ. Due to my personal security. Yes. Mũndũ wa sirikali always. Ĩĩ. Ketha we mũndũ wa sirikali always. Wĩ wa mũndũ wa sirikali. Ĩĩ. Once a soldier, always a soldier. Forever soldier. Ĩĩ. Kũvethĩa vailũ. Ĩĩ. Naweza ĩthĩa lĩu wa andũ mbee wa 2000 we. Ĩĩ. Nye kwa wayo thina kwa ndithĩa wa problem ivu yako ya ũkimia wa zindu. Ĩĩ. Tio ngũkĩa poison. Ĩĩ, no kĩa poison. Ai, we. Vau. So ba poison wa. Ĩĩ. Ngeso kweta cheli mandiambo. Ĩĩ. Ndia inite kila uli. Ĩĩ. Neza matunda. Asubuhi nakunywa maziwa saa 8, jioni saa 7 na maziwa. Na we survive? I've survived. Na mũkate iya myaka ĩsu yonthe na matunda. Ona mũkate ndiendaa wone. Kwakya mũkate. Yeah. Wĩoo mũkate. Na mũthenya matunda. Matunda nakwata ndia, mavocado ovyo maiũ. Tũthooa, nona? Alafu iya yĩ twatheũka sive mbili kela twatheũka syayo. Nĩ kenda ũkekĩa majani ya sukali waumya. Si una, sasa hii mwiu nĩ wasya. We. Ndio imenyerwa shi mwili kaka hivi. Yeah. Yes. Vai kumalũka, vai kyaũ. Kumale, yu wĩkala kalumu kaku. Ĩĩ. Cubicle. Nĩ self contained kĩo kĩw'ũ kya nini choo kya kũvũa. Ĩĩ. Kĩtanda kĩvo mate, nũkoma nesa. Ĩĩ. Ĩla no shower ũnĩ. Ĩĩ. Ĩndĩ ona neti ne nthĩnĩ nenge. Ĩĩ. To nginya nzũvĩwe silikalĩ. Ĩĩ. Mũthenya tyo umalo, ndiaona ndana ina navika Kamĩtĩnĩ. Ĩĩ. Ndasinda. Ĩĩ. Kana iketha syĩku nthĩnĩ yela. Ĩĩ. Nũndũ ndĩsĩ kana ũtoku, what I don't know. Ndwavika ku main. Yes. Nĩkumala mũthenya, kũthamba ũtisha, na kwĩkala ku. Twoka wanza kĩo kwĩkala vo kanini. Ĩĩ. Yes. We. Maisha mathĩnu. Yu maisha yu pa ũnazoete kũthiũka Gĩthũrai ũndũ ũkwenda. Ũkathi vonthe vala ũkwenda. Wenda kwĩnũka mĩsyĩnĩ ũkenda. Tito nũũ nĩwoka nĩwakonfainiwa kamũtaanĩ keano studio ĩno, kana o vandũ vanini mũno. Na ndũkĩlũka vana. Ũikĩlũka wona mũsikalĩ ĩtina waku. No. Kĩndũ kyu nĩkyokonie kana kyonengie mawazo? Kabisa. By the way, do you know what is known as freedom? You cannot know what is freedom Yes. until it is denied from you. You cannot know. Yes. The moment the freedom is taken, wapenwe ĩ freedom, ũthasyo, nĩw'o ũmanya ũthasyo ĩkyaũ. We? Veka ũ? Vuva isimu. Aumela kwa communication. Twakwata simu once per month, ila ya welfare. Twana kũnũ ina ndatĩka ilĩ, utafanya nini? Hakuna kitu. Yu nona ino kĩambĩo kũnziwa simu nĩ syana syakwa. Hii attach, ngia mũndũ nĩsetie pa. Yo olile. Ndũkaje 6 years, 8 months. Ni mingi sana. Ni mingi. Hi, ona mũthenya ũmwe seli ya polisi, eka ya Ona ti 8, nekali 9 months. 6 years, 9 months. Ketha mũthenya ũmwe seli ya polisi, wĩw'a ta wavekala mwaka ĩ. We. Kĩtaiti o vaya. Yela. Yes. Nanzeng'aa mũno ĩla wĩw'aa mũndũ yasya, "Yela yombĩĩwe aũme." Ona nĩ vanene ndia ndisĩ nena kyo. "Yela yombĩĩwe aũme." Kana nĩ ũkũna ngũa. Ti vaseo. Ayo ndona andũ mona mũivo wa ngũĩ. Mũndũ akavasembe. Mwana ĩla ũkũna mũndũ ũkũemaya. No ila yu. Yes. Kana yasya no ngũthi nzile ndu. Ayo sile ume. Ndwamba ũlĩka ĩndaĩ. Paĩ lũmande wĩthũe mpaka wĩw'ene. Ovengwe, ũko kũvembelesana. We. Na yu rumande we, waendie rumande ya kawaida pia? Rumande nayo kawaida. Ya kawaida? Rumande, isu kawaida. Kondi wakwatie wekĩa ũndũ. Pe blocks. Pe block ĩla yekala andũ ma ndũka na asikalĩ. Teka andũ ma ndũka, tuona nginya masũvĩo. Andũ ma ndũka, nde ma me room woo. Nĩ block. Na asikalĩ tũi kĩla mũndũ room, mwĩkala room andũ ana, atano, thanthatũ. Kana o nyanya. Wa room tũkoleka mattress vau. Nĩ vu nĩ nthĩ. W'o kwenda. Ai. We. Akavekala. Isu rumandi. Rumandi va inda. Industrial prison. Ũu ona asikalĩ ana no mesĩ nĩ kana wo mwenzawe. Oi kũsũvĩka kavala ũkethĩa wĩsũvĩka ata? Wĩsũvĩka ata? Wĩ saa ingĩ nũlikaa ku kwanza ona makolwa. Makasyo nĩ wakwatiwe na wĩenda kasyo. Yu meũtreat kwa angĩ matonya kũtreat na ũndũ menda. Ũndũ menda. Mayũnjali yu. Maikwasyo nĩ mwenzetu. Ai. Twaĩlĩte ũmũsũvĩa. Ve amwe mata understand ya. Na amwe mai understand, wĩ saithi ya. Mayũkũkua ta mũfungwa, to ũyũ ũngĩ. Lakini angĩ. Ũndũ already wĩvika kuwe nota, we story yaku nĩyesĩkĩwe kĩla mũndũ. Nũndũ story ningĩ ndyaĩ TV-nĩ, ndyaĩ kĩla vandũ. Kũmaanisha wĩvika vau, already amwe nĩmakwĩsĩ. Nye kũu nĩ expect wĩvike ona ĩ rumande pia, ũnengwe special treatment. Vai special nakomana na ũndũ twela ũkomo mũnthĩ nĩ ngwĩlĩkĩla ĩndavu. No special treatment, but yes. Which special treatment? Which? Vatingwa. Iye, yitaela na vungi na ikamiti. Ya ivo vandũ vala tuonania. Nonania. Pa ingi itini ngirili chuma. Ayi vaka kiu kyathela. Kisungini. Is that a special treatment? Avatingwa. Vatingwa. Na saa isu nĩna kĩla kĩndũ kyonthe kĩ mũsyĩ. Everything you need, mali yaku, syana, everything. You see? Tito, wĩ nthĩnĩ, nĩkyo wewie kyokũna mũno? Wĩ nthĩnĩ? Yes. Mũndũ ũũ natwaĩte, ndyakwĩa umie kwakwa. Nĩwokie etwa. Akwa. Na yu mwoona mũsyĩ watiwa, syana syĩ o nini. Ese kĩveti mũndũ mũka ũsiasya ngewa ya mũsyĩ kala wĩsĩ. Dunia ĩte mũndũ mũka ndithi. Andĩka vandũ. And take it to bank. Mwanaume anakuanga provider. Yes. Ũyũ ũngĩ wa kũendeesya maũndũ ma mũsyĩ. Ĩĩ. Ona nzeng'aa mũno ĩla ona andũ mayĩemanwa na kĩveti. Na mũndũ mona atwaĩ no asye newa kana ĩkalea. Wĩkalaa kũ wĩkana ata? Vaingwa. Kana kaĩle ĩkana na inya mpaka the age of 18. Unless. there is other circumstances. Inya no ta wandũũka kana ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, aĩle ĩkalana. Na kana. Inya. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwenda mwana ndwenda ũkona avye 18 years, we decide vala ũkũthi. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Etwie. Mbetha vailu. Kwoou vau nĩnakwatie challenge we. Pole sana. Nũndũ isyana nĩngũnyw'a ĩia, syana syekata, syekata. Wĩna mawazo kuhusu isyana. Nĩwĩsĩ nasyo isyana masomo. Ĩĩ. Isosoma maximumly. Ĩĩ. Syalika nĩ nyie nĩ ndevo. Ĩĩ. Ĩthe nũsu jela. Ĩĩ. Andũ aa makekala ata? Nĩsyũvwavwanĩka akili. Ai. Ĩĩ. Ve kaũ. Ĩĩ. Namo meyũmĩa kamwana aka ketawa Mwanĩkia. Ĩĩ. Nĩ mũtati. Ĩĩ. Kakwatĩie mũsyĩ ũndũ vatonyeka. Ĩĩ. Na ndilea ũkea congratulation kamwana. Ĩĩ. Namwandĩkĩie message su ũla waumie nthĩnĩ ũũ. Ũkaũtavya, nĩnamwandĩkĩie message namwĩa kĩla ũneekie, no Ngai ũkakũathima. Namwandĩkĩie message ĩmwe, ndiakwandĩkĩa kana ngũkũnĩa. We nĩnamwandĩkĩie message namwĩa Ngai amwathime. Kũsũvĩa kũla ũnasũvĩa inaĩ. Aiwe. Ĩĩ. Nũnamakwatĩĩe vamwe. Ĩĩ. Kĩu, ai, no vati wĩsĩ syana kũkaakania. Ĩĩ. Ĩĩ, lakini wĩsĩ ya backup yonthe na brother Joseph Wambua, ala masyanĩwe, Ĩĩ. si makwa, ma friends. Yes. That's good. Na by the way, ndi jela, 2018, vai mũndũ ũnakwata ngita. Ĩĩ. Vai mũndũ nũĩ. Wenda mũkũlye. Vai mũndũ wakwata ngita. Yes. Ĩĩ, maĩ pata asyo. Ĩĩ. Na syaivi. Ĩĩ. Ana asani wĩmbĩa, na ndini ena ngita ĩla box. Ĩĩ. This is 2020, 2020 vandũ vau. Ĩĩ. Ota 2020. Ĩĩ. Nĩwambĩtie ngita ĩsu. Ĩĩ. Twĩkalanga nesa ya kĩmwana ĩkĩkũnie wathi. Yeah. Yeah. Ĩĩ. Aume ao mamanya wathi kĩndũ kĩtamanyĩka. Ĩĩ. Ndĩsĩ ĩkĩuutani kyu kĩnaumie va mamanya. Ũndũ ĩvinda naĩ namo melĩ va, o twĩethya ngewa nĩkwatie mwaka mũvĩtu. Twĩethya ngewa namo, Mwanĩki ambĩie avundĩiswe ngita nĩ mũinae. Kamwana aetawa Kalembe. Ĩĩ. Kĩvuva. Na kokesĩ, ĩĩ, ngita ndĩsĩ kamanyangie ata. Ĩĩ. I don't know. Ĩĩ. Ndielewa. Ĩĩ. Lakini nzoka nditiawa nzoka. Ĩtiawa nzoka. Kĩko tio kĩko. Yes. Ĩĩ. Kĩthangainĩ wesũvika vandũ va kuma. Wavokeiwe ata? We. Ĩndiuma vaya ĩ. Yes. Andũ ma media kũmũtambetelete ngeitinĩ mũno. Ĩĩ, ĩĩ. Na kũnendaa kĩu. Ĩĩ. Wenda ume chini ya maji? Hapana, ona neekĩie mafia, neekĩa mask. Ĩĩ. Nakuwa na ambulance ta nĩ maiti mpaka Milimani. Ĩĩ. Mayamanya ndiuma. Hawakujua. Mekalile vu mekala, mekala, mekala mano. Andũ ma media, isese na syonthe. Mayamanya kũnaendie. Ĩĩ. Kĩnaendie Milimani, naendie kwa probation. Ĩĩ. Avika vu nainethĩa neteletwe. My brothers, my cousins. Ĩĩ. Onthe maĩva kina Virginia. Ĩĩ. Kina wengine wanaitwa Mwende, kina wengine wanaitwa Siombua. Ĩĩ. Saa Mwenge Mwenge nĩwe, ĩĩ, walitĩte kĩlĩndĩ kĩu kyonthe. Ĩĩ. Kina Solo. Ĩĩ. Angĩ no malilikana na kijana kyakwa yu Mwanĩki. Yes. Aĩ vau na Kyalo. Na aume angĩ metawa Mulwa. Ĩĩ. Aya andũ kadhaa, wengi sana. Yes. Nĩmo mambetelete vau. Ĩĩ. Kuja kunipokea. Ĩĩ. Ani wĩsa ona nyie ndiaminia kana nĩ nza, yaani mũndũ auma jela ũkesa ya. Bado wona, bado ta wombene. Yaani, jela is an hell. Kuni tualani man. Eh? Ai, hapana. Ĩĩ. No way. Kwonie kyaũ? Na vai kĩndũ kĩumaa kwĩthwa wĩsĩ wĩ innocent na wĩ jela. Na jela ĩ, ona jela ĩ ya Kamiti. Yes. 85% andũ nĩ innocent. In Kamiti, they are innocent. Yes. 85%. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mevu. Mevu. Makoani matwĩkie angĩ ma kũileanĩla. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũileanĩla. Na ĩnathekia mũno oyu, oyu, oyu. Ĩĩ. Ona ta makoani ma development. Ĩĩ. Maileanĩlwa andũ, ve mũndũ wĩtawa Tom. Ĩĩ. Wĩtawa Tom Kyalo. Mũtemba, atesaa mũkwa Kĩthũlai. Ĩĩ. Ai. Kĩveti kya Tom munda, munda. Anangũnie Yesu no iso yĩthĩ yambĩa. Ĩĩ. Kasee nĩnaingie kĩthitũ na ikyo ngũuasya. Ĩĩ. Paa kelĩtu kokie kasyaĩ nĩkakwatie nondo, nĩkakwatangie. Ĩĩ. Inya mooka na inya, na nakĩkima. Ĩ nũndũ nĩsĩ mũndũ tu, kyoo kũu mũndũ ekĩta kũilĩĩlwa. Ĩĩ. Na kĩndũ kĩĩ kyaĩ polisi, nĩwaiw'e ndete ĩmwe. Ĩĩ. Na maendaa ũme, ai wĩtw'ĩka nũkwatangie. Ĩĩ. Mũndũ. Ĩĩ. Ai. Ndwovwa. Yu, kava mũndũ kwetha nũona nũilĩĩlwa. Ĩĩ. Inga kĩthitũ nasyo yu moke mokwate makove. Ĩĩ. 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 Endo inge. Ĩĩ. Twatwĩkie twasyokie Kristo, twaeka Kĩkamba. Ĩĩ. Andũ makailĩĩlawa makoani, makaiela. Ĩĩ. Imwana sitũ syusĩe vaa yela. Ĩĩ. Nũndũ wa development. Vaa Kamiti. Kwani mbaĩ ila ingĩ no syĩkaa development ya aina gani? Yu syĩndũ ila tũtatonya ũneenanĩsya nĩ myaka 12 kũsyoka ku. Ĩĩ, angĩ nĩ ve ũsatani ũlikaa andũ makakũna maũndũ mate maseo. Lakini angĩ nĩmakwilĩĩlwa. Ĩĩ. Angĩ makwilĩĩlwa makoani. Nĩw'o. Yes. Nĩ ũkũlya ĩ. Throwback, 2021. Kũya Busia ve magistrate wakwatiwe na kelĩtu ka 16 years. Nyũmba syĩ ĩtina. Waakĩw'a. Ai. What is this? Impunity. Impunity. Imwana ila ngya isu syuthĩa vaa Kamiti. Syovetwe mana. Wĩthĩa kamwana ka kelĩtu ka sukulu. Kamwana angĩ ka nĩ ka sukulu, kelĩtu ka 17 sukulu, years, kamwana kovwa kelĩtu ka 17 years, 18 years. Yes. Those are Gen Z, teenagers. Kamwana kayovwa. Ĩkoani yĩĩ kwa chifu, chifu nũkũsila ũw'o, na nũkũwĩa. Chifu, ĩkoani yĩĩ ya seto, mwĩambĩasya chifu nongiwe, machifu wĩ mathũku, masakiwe mathũku. Wapi? Ona makoani tene masilĩlawa na andũ kũu, na na atumĩa. Ĩĩ, pala wona pa nĩ kĩndũ kya kũilĩĩlwa. Yasilĩlawa. Lakini si vasila katĩ. Tiw'a vaa, chifu ũũ ndio sila ndimo. Ndio twaa vaasa vaa kaanĩ ve mwana kasini ĩthe yakwa wĩtawa Mũya. Wa Kayata. Mũya ndailĩĩlwe development. Nũkwatie kamwĩsũkũwe. Kumbe ni hakuna kitu. Oka va. Aita va na kala. Ĩkoani yeso mũlecha. Nona? Ũndũ iveti, ũndũ syĩkaa. Lakini ve ũsatani, ndĩsĩ aka, I don't know, I don't know. We have got a lot of problem, men. Nũndũ wa aka. Kwanza hata, by the way, vandũ wauma, we na mũndũ mũka ĩ vandũ, mwatanĩsye, tanĩsye, mwa ndũkavakinya. Athũkũ. Ketha ve profits ila akwataa vala, kuma vala wĩ na ndũkwata. Rĩu kavasyoka na kelĩtu vau kana. Kũkwilĩla, ai, kũkwilĩla ĩveti rahisi. Yes. Na yasya thi, unaona wĩ mali. Ai kũthonga nthĩnĩ. Na yu vatwĩkie matukũnĩ. Watu wa polisi mayũthamba moko. Thi mũkamina nĩ akoti. Na wavika ve magistrate. Mĩthamba moko. Thi, ai koti. Makoni masonga. Yue, yes. Tito nũwoviwe wĩ innocent. Na Ngai ũtethya wesa ũkavũla kyovo kyaku. Kĩla wesie ũtw'ĩwa. Na we nĩwĩsĩ kana woviwe wĩ innocent. Nĩwe wĩ wamena wĩa ũsu wa ũsikalĩ, kana wamena wĩa waku? Ĩĩ. Yes. Yu, wĩa kwomenawa. Kwani wala asikalĩ we polisi? We nĩmena ata, nathũkũma andũ aa. Nolote ũthũkũmi akwa. I'm not a coward person, na nathũkũma wĩa ndew'ĩa. Na ndiw'ĩa, na ngoo yakwa ilya kĩng'ang'i. Nĩwatĩĩe ũla wĩw'o nũndũ, you know, I have to follow the law. Akotewa makosa. Ĩla ũkona kwanza mũndũ kũkwilĩĩla kĩndũ, au kwatwe. That is your enemy number one on this world. You have to do away with him. Kava ũkaimbisũni, ũkakimania. Akovethi yu. Tũsie kama yendea na ũthela vu mpaka moko kumia yela. Yes. Yue, Tito nĩ sure kana waĩ na woo ngoonĩ yaku mũno. Ũkavika vandũ woo ũsu wĩsa ũthela ũmaeke. Oh, nĩnona ekaniamo. Wamaekea vyũ. Kondinda ndi ati wamathasya vyũ. Mbona ninyo, mayũke mambose mandũnge kwĩngĩ. Etha mew'aa me aũme. Ninyo, mainambopethisye mananauma. Nakwa ndinja ng'endu. Yes. Ndwamovea ngoonĩ. Ndikweti ũo. Ngai. Ayona reason nĩ jela yu. Juti namina myei ĩlĩ and something. Yu twĩ matukũ meana ma? Twĩ matukũ 24, 24. 25, yu sasa. Namina nini? Myei ĩlĩ na syumwa ilĩ. Yes. Yes. I'm okay. Ndikweti ũo, aibu nĩ kwoo. Yes. Ketha ve andũ maumisye mbesa. Syalĩka, it's okay. Nĩsyalĩkile. And I'm alive. Na wĩ vaa na nza. Vai kĩndũ kĩkaa vate kĩtumi kya Ngai. Yes. Yes. Tito, uma vaa nza, maisha mailye ata mbikia vu? Yu. Ai, nyene ndi veva fresh air la muna veva ai. Ndi ono nio sawa. Uga maũndũ maendete nesa vyũ. Nĩ sawa. Nĩ sawa. Yu Tito ve ĩvinda tũnongie twĩw'a wasya kana nĩnoonie woka, na nũseo nĩtwonie wakũna kyathĩ, nũnaĩ na kyathĩ kyaku mũsyĩ. Na bado ve kyathĩ kĩngĩ noonie wakũna Sultan. Vaa vandũ Sultan. Sultani? Kĩaĩ kyathĩ. Nauma matukũ 8. Yes. Matukũ 9 ndyaĩ na saa mwingi. Yes. Mũsyĩ FM. Alafu matukũ 9 tũmwana nĩtwavangĩte ndanzi kũu. Ve ndanzi Peter Muna. Peter Muna. Nĩmwĩtaa Sũvaina. Ĩĩ. Ĩĩ. Mavangĩte wathi vau na yu mũnaĩ. Yes. Angũnĩie simũ, ambĩa, anenge simũ nĩ namba ya Mwaniki. Yes. Ambĩa, "Katitũ, ũka kũu kwakwa." Ĩĩ. Wĩsĩe mbũi. Ĩĩ. Yĩvo. Ĩĩ. Ĩĩ, ngũnenge mbũi, na ndiũthokya. Ĩĩ. Ona yavangĩte oa, lakini andivaisiwa ndiũawa. Ĩĩ. Naendie Peter, naendie ku na naokĩtheeie, navuma vaa saa 5 mũsyĩ. Ĩĩ. Nathi. Ĩĩ. Avika ku twendete saa 7. Ĩĩ. Ĩĩ, nthenge neethĩa yoveo. Ĩĩ. Ambĩe nthenge nĩ. Ĩĩ. Na neew'a ambĩe nĩ lati ĩngĩ. Ĩĩ. Ambĩe nĩ lati ĩngĩ. Ambĩe ĩsu ndikaiũya. Ĩĩ. Ĩsu yaĩkata. Ĩĩ. O syana ila ingĩ. Nĩw'o. Na nooka nakwata mbũi nalatie kũno. Yes. Ngalĩko ii sya Nũkai kwa kĩveti kĩtawa Kamene. Ĩĩ. Wa Charles. Ĩĩ. Anenga mbũi na ĩna tũvatha twĩlĩ tũka. Iya. Ambĩa nĩ ĩsu. Ĩĩ. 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 Ndyaũka ũkona kamĩtĩ nĩ ĩsu. Ĩĩ. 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 Ĩnaũnenga. Ĩĩ. Tyanzongete na maisha. Nũsongetwe. Nĩnĩyũmĩĩsya maisha. Yes. Nĩnĩw'o nĩ ũsawa na nĩyũmĩanĩsye na andũ ala angĩ. Ĩĩ. O maũmũ ala mekw'o twĩsĩ na ũkũmũ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Na twĩ na mara kwa mara, twĩ na kwata o Ngai wa kũnondasi. Ĩĩ. Yes. Yu, Ngamau kana Lipoa Lipoa. Ĩĩ. Bandi yaku, Kĩthangainĩ. Ĩĩ. Ve juniors. Ĩĩ. Na ve bandi yaku senior. Ĩĩ. Yu nũkwendea ũkũna na boys ii syaku, kana naku bado nũsyoka wote, wose kĩla kĩkosi wako nakyo, wendeesye yu bandi ya seniors. Yu. Yes. Vaa ndũkesa ĩw'a Kĩthangainĩ less. Ĩĩ. Lipoa Lipoa less, you will never. Ĩĩ. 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 Ona wathi va. Ĩĩ. We join, umoja ni nguvu, utengamano ni udhaifu. Ni udhaifu, nĩ. Twendaa ĩmwe ithyonthe. Yes. Lakini ndiosa o andũ o ũmwe elĩ, ĩĩ, ala neethĩawa amo. Ĩĩ. Na itũ nĩ na ũkochi mwana mbathi, ĩĩ, twĩsĩ ila syatũtwie ngwangwa. Ĩĩ. Icio nĩ vata, ĩĩ, ila sya, ĩĩ, nĩ vata, ĩĩ. Nĩ pavu, nĩvo, ĩĩ, nĩemeaa vu. Ĩĩ. Ikũne mbathi sya matukũ aa, nye nĩkũna ingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Wemea vau. Ikenda wĩsĩĩtwa. Mo maikũna ii sya kisasa, ĩĩ, sya Gen Z, ĩĩ, na kwĩkũna ii, ũtethĩa nĩ mwaku andũ onthe, kĩla mũndũ. Ĩĩ, kĩla twa accommodate everybody. Yes. Yes, ĩĩ, paili ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu vasongetwe. Vasongetwe. Vatĩsa kwĩtha ve mbandi tofauti. Vala ũkũna wĩkũna mo, nĩ kenda mo malika stage ona kũtĩsa ũlika stage yaku. Ĩĩ. Ũtethĩa kĩla mũndũ nĩwĩanewa. Ĩĩ. Ethĩwa Gen Z syĩ vau nĩsyĩanewa, ĩĩ, na andũ ma yika. Ala atumĩa memeanewa. Yes. Andũ amwe vata mbasi sya Kĩtanga, Kalambia, yes, ĩĩ, Katitũ, Kĩmangũ, ĩĩ, Ngoleni, Peter Mwambi, Kakuku, ĩĩ, vau nĩ vau. Wĩthĩe wĩ vau. Ĩĩ, vau nĩ emea vau. Nĩ sure ve andũ ũkwenda ũkethya na ve andũ ũkwenda ũtambũa. Nũndũ ndũkavue ngũĩ mũndũ no kwatĩie myaka ĩsu vakuvĩ mũonza wĩ nthĩnĩ. Ĩĩ. Na bado aĩ rafiki yaku na no rafiki yaku ũmũnthĩ ũyũ. Ĩĩ. Tyo ũseo ew'e wamũtambũa, ĩĩ, ew'e atambũlĩka, ĩĩ, na ketha ve andũ motũmie ngethi, ĩĩ, ũmanengeleelye ngethi syoo. Okay. Yes. Akosoma katosoma ĩvuku ya. Ĩĩ. Vaiyo mũndũ wĩtawa Timothy. Yes. Na Kĩoko mekaanĩ na Owiti. Ĩĩ. Ve Richard ya Masea. Ĩĩ. Tu ngalĩko ĩngĩ ve Mũtinda Achaka wa Mbũnĩ. Ĩĩ. Na Pauline Mwende. Ĩĩ. Ve Mumbua. Ve Kilonzo. Ĩĩ. Ngalĩko ya Mũkosi na mwĩĩtu wake Katũngwa. Ĩĩ. Na ndiamba ũkethya onthe ala tũsyaanĩw'e. Yes. Mũtheu, ĩĩ, Mũeni, ĩĩ, Nthenya, Yosevu, na, ĩĩ, Kĩoko. Na syana syakwa. Yes. Mwanĩki. Ĩĩ. Eliza. Ĩĩ. Kĩvuva. Ĩĩ. Na nini, etata Michael Kasioki. Ĩĩ. Yes, nethe akwa. Yes. Mũseo. Ĩĩ. Na Kĩtano. Ĩĩ. Timo manzĩie. Ĩĩ. Makazini makwa. Ĩĩ. Mũtũva. Ala nthĩ ala mangwatĩe kyathĩ a Mũtũva. Yes. Ndinda. Ĩĩ. Mũtheu, Njaki, Katutu. Tomu wa Mũsimi, yes, Atanasi Arap Kĩng'oo. Maithela. Yes. Makasi nĩ maingĩ. Ĩĩ. Na mbanga mo onthe ala meva. Ĩĩ. Payata. Ĩĩ. Mbanga mo wa Peter Nganga Kĩilũ. Kathũmba, Pius. Yes. Kĩilũ, Tony. Yes. Amwanae Kĩilũ, ĩĩ, kamwana kako kambona kwĩmo. Ĩĩ. Na atangasi onthe ala ma mũtongoi va. Ĩĩ. Nĩ twaneenaa ona simũ nĩ ũtwala kũna. Ĩĩ, ĩĩ. Na angĩ maumie o vaa metawa Mbiado. Ĩĩ. Tyo twaneenaa nĩ o kũya, ĩĩ, saa mwenge andũ ma mũsyĩ, ĩĩ, andũ ma mbaitũ. Ĩĩ. Andũ me mũthemba. Yes. Kũla maĩ ona Kamba. Yes. Ĩĩ, ona kyalo kĩsavi me Mombasa. Ĩĩ. Catherine Mwende, ta nĩ Mwende? Ĩĩ. Mwende ta kana Mwende me kũu. Eunice Waweru, Irene Wavinya Ndavi. Ĩĩ. Stella Mbuta. Ĩĩ. Ngina. Ĩĩ. Mũnyoli na sister ake Nduku me ngalĩko isu. Na ala me Ilovi anyamba ndona. Ve mũsikalĩ wĩtawa Tumbuisa. Ĩĩ. Ũsu twethĩawa ĩmwe Mandera, ĩĩ, nĩ Kitui. Ndaũlwa nĩ nyie, na ũngĩ wĩtawa Pius Mũtũa. Ethĩawa ngalĩko sya Othaya. Ĩĩ. Asu nĩ andũ ndesaũlwa nĩmo. Yes. Mũtemba. Ala matesaa mũkwa Kĩthũi ya David. Nũw'e naweta chief wa ngalĩko ĩsu ya Kĩthũi. Ĩĩ. Na Peter Mũna e Sultan. Ĩĩ. Ũsu nĩ mũndũ ndesaũlwa nĩwe. Na ala angĩ onthe kabisa, ũtanaweta. Kaloki, Katwa, Kapita, yes, onaku wĩ po. Thank you. Name them, all of them. Asante. Yes. Ĩĩ. Na ala maola onthe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩenda ũmalilikany'a namba. Ĩĩ. Ũmũnthĩ nĩmwĩie no nginya tũthokye Lipua Lipua Senior. Nĩmwĩw'a story yake na myaka ĩsu vakuvĩ 8, ndũkavũe ngũĩ nayo sawa sawa. Na namba nũmie nĩ kĩoonĩ kyaku ngalĩko ĩsu. Nĩkwĩie namba ya Lipua Lipua ya simũ, nĩkwĩie twĩsemba na M-Pesa ngalĩkonĩ ĩsu, namba yake ya simũ 0729 705 375. Ĩkya kĩndũ vau, nĩenda wĩkye kĩndũ kyothokya Lipua Lipua nthĩnĩ wa ĩvianĩ. Nĩkwĩie mĩtũkĩ mũno oyu twasyokethya nthĩnĩ wa kwambata kwambata kuma ĩtukũ yĩmwe. Lipua Lipua nĩkwĩtha aitũla nthĩnĩ wa stage ya kwambata kwambata. Wĩw'e ma Gen Z make, na ĩndĩ we, ekĩsa, aĩsa kwosa ngitaa wĩw'e kitolongwa, live, live, sawa, sawa. Na ĩngĩ wĩw'a nakwĩie maũndũ twĩkũna raundi ĩna mũvango. Nĩwĩw'e we mbandi yake nũvangĩthĩtye. Ĩkinya ya Gen Z ĩkethaa vo, na majunia make. Nake we aende aĩsa ũlika, na syo matw'a ngwangwa. Kwoou ketha wĩ wa yika yote. Wesa kwĩw'a Lipua Lipua kĩthangainĩ nĩamba ĩthangũ vandũ, kana nĩamba ndanzi vandũ. Vika vau, wĩna syana syaku, ketha wĩ mũsee, wĩ kĩveti, wĩna syana syaku. Endai inyw'onthe ngalĩko ĩsu, kĩla mũndũ aketha e mwĩanĩe. Twĩke nesa kwĩsĩla namba ya simũ 0729 705 375. Na kwĩ iti saa sya kũna simũ, kana sya ũtũma message, nĩ kũchangamũka. Ngalĩkonĩ ya M-Pesa, tũma kyonthe kĩla wĩ nakyo. Enda kuma 1000 twambatĩte ũu, mbesa syonthe ila wĩ nasyo, 500, 200 twambatĩte ũu. At least, Lipua Lipua ĩsyokethya nyũmba wĩthĩe we mwene ũnĩ ayamũka, nĩkwĩw'a ena vinya, sawa sawa, kana no amũnenga o kaĩndũ, sawa sawa. Thokya Lipua Lipua kwĩsĩla namba ĩsu myene kĩonĩ, 0729 705 375. Lipua Lipua twĩmina. Shambiki syaku, tũtambe tũlika nthĩnĩ wa shambiki. Ve kĩmwana kĩ vaa nza, kana ve kelĩtu ke vaa nza, o ka mũika, kana o mũndũ mũima, kana mũndũ ũendee kwĩana. Ũtonya ũmũtavya kyaũ kuhusu jela, na ĩndĩ ũtonya ũmũtavya kyaũ ketha nĩekwenda ũlika nthĩnĩ wa wathi? Yui, yes, mũndũ vaa nza, avoid commit crimes. Yes. Kũ commit crime, ĩĩ, nĩkũtonya ũ lead. Ĩĩ. Cost your life, itonya cost your life, yani. Ĩĩ. Ĩĩ. Vala angĩ ko mamanyaa. Maimanya. Na angĩ ũsu angĩ maisĩ mĩao. Ĩĩ. Maisĩ mĩao ũndũ ilye. Ĩĩ. Yu andũ mafailia avu. Ĩĩ. Ona andũ amailĩĩlawa. Maendaa ĩ kotini tondũ maina mũndũ ũmakochi ngewa ya mĩao, makovwa mana. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou let them be careful. Ĩĩ. Mũndũ wa wathi vaya. Ĩĩ. Ĩtha wĩna second thought. Ĩĩ. Ndũketĩkĩle ũkũna wathi wĩ w'oka. Ĩĩ. Ĩtha wĩna ũndũ ũngĩ. O kaũndũ o kangĩ. Ũtonya kwĩka. Ona kethwa ũkauaa chapati kũya. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwatĩĩe ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ wathi ti aĩ nĩ kĩndũ permanent. Yes. Na kĩũtũa. Ĩĩ. Nĩkĩkalaa na ĩvinda yĩ myaka ĩkavĩta ĩkathi. Ĩĩ. Ĩĩ. Lipua Lipua, shambiki syaku syatha kyaũ? Yes. Nĩ sya 30. Ĩĩ. O mĩtũkĩnĩ. Ĩĩ. Nĩngũmanenga motanu. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩngũrecord. Yes. Namba ũ take your time. Ĩĩ. Mũndũ wona mũtwe, you have to heal. Nĩw'o. Ĩĩ. Ombola. Brains, it has been captured. Ĩĩ. You have to heal mentally. Ĩĩ. Ĩĩ. And adapt to the environment. Yes. Yes. Ĩĩ. It takes time. Kwanza nesi ĩtha na mũkĩsi ũngĩ twaĩ kũnekalya myaka 7. Ĩĩ. Elũmanga. Ĩĩ. Anambia naminie myaka 4. Myaka 2. Ĩĩ. Aĩsa ũkwatĩa ũrudi normal. Anaweza nũkũtwaa ngalĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ona nĩkalaa ũkethĩa, ai, ngalikana mũndũ fulani ndiaĩsa ũmũkũnĩa simũ. Ĩĩ. Ai, mũnyanyawa. Ĩĩ. Anaĩthwa aisye namba. Ĩĩ. Au na mũndũ akambĩa namba ndeyo. Ĩĩ. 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 Na ĩ namba nĩna, wĩ nayo. Ndimũkũnĩa tũi communicate. Ĩĩ. So, the mind was being captured like this. Ĩĩ. So it has to take time. Ĩĩ. Nĩ kana ĩsyoke. Ĩlivo. Ĩsyoke maisha. Ĩsyoke nesa. Ĩĩ. I'm okay. Ĩĩ. But I tell you, ĩĩ, the mind itself. Ĩĩ. Ĩna captured. Yeah. Ĩĩ. Yeah. Thank you so much, Lipua Lipua, nũndũ wa kũka. Asante. Akũnenga ngewa yaku. Ĩĩ. Kĩende ũtolonga. Kabisa. Asante sana. Nĩ mũvea mũno, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nũndũ ũtambania naitũ kuma ĩla twambĩĩsye kĩlungu kĩĩ kya Nĩ Kyalembana. Naku lilikana kwĩka nesa, Lipua Lipua, nambanĩ ĩsu yake ya simũ, ĩla nĩ 0729705375. Na ĩndĩ kama kawaida, thank you so much nũndũ ũtambania naitũ. Ndiũlwa nĩ ũtambo monthe ala maĩkĩĩthya kana kĩlungu kĩĩ nĩ kyaĩla. Na ĩndĩ wa mbee nthĩnĩ wa kamera etawa Sam Mbengei, nĩwe tũkwatie ngalĩko ya kamera. Nthĩnĩ wa machine ya playout twĩna Alfred Mwalũko, kana tũmwĩtaa Maclob ngalĩkonĩ ĩno. Ngalĩkonĩ ya machine ya playout twĩna mũnaa wĩtawa Jonathan Chumwa, mtaani wa mũtongoi tũmwĩtaa Tola. Na ĩndĩ ngalĩko ya graphics twĩna mũrembo wĩtawa Kanyiva, kana ĩndĩ etawa Elizabeth Kanyiva, nĩwe tũkwatĩe ngalĩko ya graphics, mũtongoi tũmwĩtaa Liz. Kwesa ũu wesa kwĩw'a na mũtambo ta Liz, ndũkakũlye nĩ wĩva. Ndeleva witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ etawa Kyalo. Ĩndĩ twasya nĩ mũvea mũno, na kwoou twasya bye bye, and we, Lipua Lipua ve kĩndũ kĩngĩ mbae no kave kĩkĩnola. Yes. Ĩndĩ akwĩa mũtwe wĩ akili yangu iko na kutu. Eka namba ũtambwa na musiki. Onthe mokamba. Ala manisapoti na maũngamĩte nakwa mpaka wa leo. Yes. Kĩtũnũ si ũmwe. Chemole. Chemole. Kaumo nĩ ũmwe. Ikanga Sisters ũmwe. Nĩwew'a? Kawethei. Sami Kase. Kalandini. Mauda. Kitema Tsunami. Maima. Maima. Katibui. Tũsonganĩtye. Yes. Onthe kabisa. Nĩ nolo matavaya mambo ndekea. Wanamuziki wenzangu. Thank you so much. Ĩndĩ twasya, kwa yu twasya bye bye and we love you so much.